Kinsa man imong ipaabot? Ang imong mga amiga nagalaw. Biro ni among lakaw ron ba? Relax lang mong duha diha. Kikiking commander. Maria! Ala! Panaw na ako, unaba di imo mga amiga sa palibot karon mo. Siguro ni oy. Migano ang tanaw sa kuwao. Maayo kay mingaw kay ang palibot. Musulod ako. Claire, mamuloy na lang siguro ta. Maria, muadto sa ko kadali sa palingke. Ay. Mubalik ra ko dayon. Bantay musibat ka ha? Dili lagi ko musibat, ma, matulog lagi ko. Kini, kay nilakaw si nang Marlin. Mama,